but only if you listen to me. Come inside of my heart, if you look in your eyes, just look at this heart. You need to be faster. Ya. Ini nggak boleh tadi main sama si Om. Ya ini. Ya. Ini nggak boleh tadi main sama si Om. Ya ini. Nih. Taruh lagi embernya sana. Nih. Masukin embernya ke bawah. Nah, gitu. Main air ya. Main air. Buang lagi airnya ke ember. Buang sini. Ya, iya sini enggak apa-apa. Dah, dah. Teteh hati-hati. Nih. Berhasil. Cepet amat. Ih, bawa nyampe. Yang kuning injak. Cak, capek Cak. Maaf di mana? Ini beli tadi. Iya, di warung situ. Maju dikit, kiri jalan kan ada warung. Wow. Gitu. Yang penting ada ikannya. Warna-warni. Mancing gede. Bismillah, minum dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kadang bikin aku kesal. Tiba-tiba aku melayang, menembus lapisan awan. Ku hempaskan semua sedihku. Nggak tahu.